KCP Progressive ki Maikai degi Arambai Tengolda warning to Arambai Tengol haiba post ama update tawrakli 13 August ki thaudok ta senaba miyoi Arambai Tengol gi miyoi na kangkhatpap manba mawongda party ki mayokta kudombi singlak libadu afaba oiroi nasagi mongpham thijabaga pangkhak oigani KCP na changsilakpa lambidagi handokho Arambai Tengol gi mingsat thinabasu makhatana tawba yaroi leibak thogaibada Arambai Tengol na kangkhalakpa targadi Arambai Tengol gi mathakta athingba thamlakani irisa ama oina party na paikhalakpa thabak singda apen pen da phongdokpadi matam chuppada taramno oi khodombi singlaga award pass haklaga di khwaidagi tamthiba yeknaba oirkani kawano Mama apa imung manung singnasu Arambai Tengol gi mingda leibak khabai khara sariba nasana su singsu matam leiringai pasin punsin bihobana pumnamaki yaifaba oigani makhatana Arambai Tengol gi reisa singna party ki mayokda kalakanjau laklaga di chap chabat thabak paikhatkani KCP Progressive Standing Committee makhataba update ta Arambai Tengol gi BRO Robin Mangang khairakpamna mahaki Facebook page asumna phongdorakli hana DF da nahasingna panghai haina bana makhal amani haujikti wase luraklabanina ai isana etigi mo chinjarga oham amatta thamjage KCP Progressive na aphapatta khanthadana Arambai Tengol da hektamak warning tawbasidi yamna lebak macha tade nahasingi asauba aikhoina phajinba ngamaktaba yai Haujiki oiriba situation asida aikoi masel jengthinaba matamdi sugoi oide KCP Progressive na afam matam ama senbirao natragana aikhoina sinjau haibra aduga high level da yamna lemna semai tadokasin taunasi natragadi merikpidagi majaubi olakpada mangsadoise kana sunate imalaibak sini Arambai Tengol na kanagi sumisang banatraga mayok telepa lejakide sumatangi iraisa ama oina aran asoi khudingmak khara yengladuna ngakminasi haijabani 13 August ki concert ta 80 gasu hiram amatada mari leinajade KCP Progressive ki contact ngaijari thagachari makatarakpa amadi loisalakpa update ta mathong hokhidraba kuki masasingna gangte macha ama makukta yupi thajinduna mathong hoktraba thabasing asi satharamle